Ebas ti vîto? Ê. Ê, ta şu zerrî? Ê. Tamam. Ber şikit, ber şikit. Xalê ma deyndar tê tendîk dona berer. Ero reşta sarı, reyte. Ti koma xalê? Sê mi nişnasne, yo hefte ca vero mîta. He, tamam, tamam, mi zana. Ebas fo zerre? Ê, ê, zerre do, bîle, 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 wa ço mevîn. Ne akıllı. Ay. Oy. Xalê, vinder, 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 yo dakika, xalê. De bîle, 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 îta roş, îta roş. Ebe galon Ebas de. Keko. He. Ti zon kom ome? Kom ome? Ti aya yo extîyar bî, 25 wejî kara ver omî. Ero se hew extîyar aya vajî ra, çi zira kom jî wa? Keko, hanê yo dindoyê çîn, aya omî. Wela nêzan ti kom ra bin, di vêncî wa bin zana. Tamam, a ca venga dono ci. Xalê! Ebas bifam bayte. Etra çik vono, zê mebek bon. Kêf Ebas bifê tor çin. Tira vase otir bi, tamam? Tera sarı surê tira. Ero ti zin gura misê. Da pirikê mi vatî, guelik axir cê monga venzonayî. La helal iftir, ti dersê mi weş gureta. Xalê, zaf qisê mek, Ebas bifami bayê ma. Wurz, wurz ma şi, wurz. Oy, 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 oy. Wurz, wurz. Oy. Bî xalê, bî, bî. Bî. Ti şu Japon, ha, şu cew mi dere roş. Ha. Oy, oy. Xalê. He. Xalê, îna roş xalê. Oy, oy, oy. Xalê, xeyr mi ya? Xeyr mi yandı, Ebas, xeyr mi yandı. Ana İbrahim. E, ana xala, ana. Xalê? He. 25 roj cuwa ver Parmuk ra to omîyo. Ti wa? E, aynen ez, ez. Wellahî mi cuwa şinasna. Xalê. Hey. Xalê, Homa biyar werî, a niştik mi tu ernişt, ti tera xêr dî. Xêr? Xêr çitê? Mi gore helalê misqal pa xêr nêdî. Mi tu ra va o qidi yo nuşti bik, laj mi va a kênê kutik raverd. Tu o qidi yo nuşti kerd, laj mi lingura kênê kutik şön o kî wen. De mi ra vaj. Vaj Ebas, çita nuşta ra, he? Xalê, ti Erzinxonî ra îlac gena, sêdî ra çita nusên? Wendiş mi çin, çira nuşta nusên? Tirkî yan etkileri nusên. Ne nuştê ti yan etki viraşt. Wellahî ay vêrno pê bileq nîvatê, sa yena sara resena. Wellahî helal ti ders xo weş gureta. Xalê, mi ra vun Ebas pif. Ez axa pêrî yo niştene sena. Wellahî ti nêresen keyî, o laj ti jînê xo verden. İbrahim, qelem biya. Ez ca dono. Wa qelem ser wa. Tamam. Bon mi ra mîyerik. Ti Ebas, ti pif, mi r lazim nîyo. Eg o laj mi a kênî kutik nîverd, yon ez zono, yon ti zonî. İbrahim! İbrahim! Omîyo, omîyo, omîyo. Nele, nele, gure xala mi esta. Xala, ez a nisena. Ê. Ez a nisena. Weş binus, bu nîverd ez zono ti zonî. Xala, işte hoca. Hoca, mi tay nêdî. İbrahim. Xalê, wesayît rê bîye benzîn şû. Şima pirnikona nîye, ho. Ho. Nê, wele qelem nênîse. Xalê? He. En çito ti seqede dona ma? Şima ene nuwe wîya nîve, e qerbû şima. Ho, bîya şu. Nê, wele o qede nêben. Ona qayîn nîya erde lajî cînî verd. Uu, xalê, erre vo ti qistin, in çito ti vera qureşon dona ma? Ti kamera vûn se qureş mi ser çi? Xalê, o giştonê ti zerd yo sîm. Pompa, 30 serra ha mi giştit. Ela a kênê kutik reynî nîşe, gunê mi pîyê şima min. Îbrahîm. Îbrahîm, xurim zerd bî çend? E, vana bu 450. Ha, ti vun bî 450. Îbrahîm. O en bîya pey xo pê vinceli bîya. Xalê. Hey. Xalê mi pêrî yo neşte neşt. Wellahî ya kêne suanişî açık nizona. En guri ward verdana. Înşallah, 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 înşallah. Allah bey tu beşna. Xalê. Hey. Îbrahîm cuwa ver tira va se? Va se? Va ti şîn esxune. Ti îlac gên. Îbrahîm çita mi se? Yan etkileri. Yan etkileri. Ha. Cuwa ver, ti eşt bin cilû, ay ra nipişte. Le bir ça. Ena dor ti erzena bin qafîl. Wa weş tepiş. Ha, tamam. O tî kena. Ti zona pi? E, tamam, tamam. Îbrahîm, ena bid xalê mi. Xalê ti zî gun mi ra. Goşdarî mi bike. Ha, xal. Ti hîrî roj nimaj ser sit, hîrî mêsîn aw pencira verdena de. În wird eşkijûyîş. Ti herzena qutî bêw. Tamam. Egîyanî verde açık nizona. E, sêdîya şina. Bonê mi ra. We en hewis cinî nîverd. Yon ez zono, yon şima zonî. Xalê, wele temam nirayesena ke laş de cinî verde. Ay, qelbim tefek de çita de verde kontrolü ke. Xalê mi, xalê mi, bir, bir. Oy. Allah rahmet eylesin. Waxire, waxire. Îbrahîm. Îbrahîm, o xalşî. E, e, aya xalşî. Ya wellahî aya xal ra nêbê ma en serî ta ges ver merdî. Ero hol, hol. E, e. Ero he, ruh yîna deh bî tamam o. Wele ma perê kêfa.